Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no zoo siab rov qab tau los ntsib nej thiab. Kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg los yog ib zaj xwm txheej yuav rov qab coj los tham pub rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog lo lub caij lub nyoog saum huab saum cua no thiab. Yog li no, zaj dab neeg no kuv muab rau lub npe hais tias tsov tom yawg Nom Yig no. Yog li no, peb sawv daws los coj mloog ua ke yom. Nyob rau lub niag caij nyoog uas thaum xyoo 1986 mus rau 87 ntawd, nyob rau hauv lub zos Pas Dej Ntsuab, txawm muaj yawg Nkaj Yig no nyob rau hauv lawv lub zej lub zos no kuj muaj coob thiab ntau yim thiab, muaj nto li ntawm 20 tawm yim thiab. Yog li no, lub me sij hawm no thaum uas tus yawg Nkaj Yig no nws muaj hnub nyoog yog li ntawm 45 xyoos lawm, uas yeej yog phaj neeg uas yeej laus kiag lawm ntag. Yog li no, tus yawg Nkaj Yig no mas nws yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov tas zog. Mas tus yawg Nkaj Yig no mas nws muaj ib qho hais tias nws mus yos hav zoov no mas nws tsis tshua xav yaum kwv tij lawv nrog nws mus coob coob li. Vim rau qhov hais tias tus yawg Nkaj Yig no mas nws mus mas nws yeej tua tua laiv nqaij tej ces nws yeej tsis tshua xav yaum leej twg nrog nws mus li. Nws yog ib tug neeg uas khib ooj li no na. Ces yog li no, nyob los muaj ib lub xyoos tom qab no, tus yawg Nkaj Yig no txawm tau mus ua ib thaj teb uas muab hais los ces yeej yog deb kev lawm thiab no mas, mus ntawm zos mus rau ntawm tus yawg Nkaj Yig no thaj teb ces mus li ntawm 3 xuab moos kev. Yus txiv neej yawg mus kev ceev ceev ntawd kiag ntag, 3 xuab moos ces txog ntua ntag. Los yog tias poj niam me nyuam mus kev qeeb qeeb li ntawd thiab no ces yuav mus li ntawm 4 xuab moos tawm me ntsis thiab thiaj txog, rau qhov yuav nce toj deb deb tas zog ces poj niam me nyuam mus tsis tshua taus ces lawv yuav tsum maj mam mus so mus so thiab. Yog li no, thaum lub sij hawm no tus yawg Nkaj Yig no tuaj luaj tau thaj teb no ces nws txawm tuaj ua xa nas teb yug qaib yug npua, tso nyuj tso twm rau tej nyuag roob tej hav no los. Nyob los rau tom qab no tus yawg Nkaj Yig no nws cov qaib cov npua los kuj ho coob, nyuj twm los kuj ho vam tuaj thiab coob tus lawm thiab. Yog li no, thaum no tus yawg Nkaj Yig no nws thiaj li tau hais tias nws yuav nyob nram teb xwb, nws yuav tsis los tsev lawm. Yog li no, thaum no cov poj niam me nyuam lawv thiaj li hais tias deb deb thiab ces tsis mus los tsis ua li cas. Thaum no tus yawg Nkaj Yig no nws thiaj li xav hais tias txawm tias kuv tuaj nyob deb deb li no ib leeg xwb los kuv yuav nyob twj cuab li no ntag. Txawm rau qhov tej qoob tej loo no los tuaj deb deb li no ces tuaj ua liaj ua teb no los kuj ho zoo tau nplej thiab no. Ces tus yawg Nkaj Yig no nws thiaj li tuaj nyob ib leeg twm zeej li no. Tom qab no, thaum uas tus yawg Nkaj Yig no nyob los tau ob xyoos tom qab no lawm, ces nws txawm mus luaj tau ib thaj teb rau nram qab, ntawm nws qab tsev nram hav zog me me. Ces nws kuj mus ua tau ib thaj nplej kuj yog tias zoo kawg kiag thiab. Ua li lawv hais os, nplej ces yeej txij yus li, ho quav nplej ces yeej loj ntiv tes li ntag. Tom qab no nyob los rau lub sij hawm uas twb muab cov nplej no sau tag los cia, los ntim rau hauv txhab cia lawm, txawm muaj ib co kwv tij uas nyob rau puag tom zos no, tom uas tus yawg Nkaj Yig lub qub zog no lawv tuaj mus yos hav zoov. Tuaj mus yos hav zoov ces lawv txawm los ncig los tshwm rau ntawm tus yawg Nkaj Yig no thaj teb nplej. Ces thaum no lawv thiaj li los pom, lawv thiaj li tias, Ub, leej twg thaj nplej no cas zoo tag npaum li. Lawv thiaj li los rau pem tsev no, ces thaum no tus yawg Nkaj Yig tseem nyob hauv tsev. Lawv thiaj li los hu hu tias puas muaj neeg nyob lawm. Tus yawg Nkaj Yig tias, Muaj kawg, yog leej twg tuaj los los tsev. Thaum no cov kwv tij no thiaj li los nrog tus yawg Nkaj Yig no tham tham, thiaj li hais tias, Ub, yog koj xwb, yawg Nkaj Yig, koj los nyob no ib leeg no, koj kuj los ua tau teb nplej kuj zoo kawg li yom. Yog li no tus yawg Nkaj Yig kuj tias, Kuj zoo thiab los mas, muab hais los ces kuj ho zoo thiab, ua ib xyoos no ces los yeej kav noj ob xyoos li lawm thiab ntag. Thaum no lawv sib sib tham li ntawd, cov kwv tij no muaj li peb plaub leeg nkaus thiab, lawv thiaj li hais tias, Yog tias koj tsis xav li cas no ces peb kuj tsiv los nrog koj nyob no thiab, rau qhov nyob puag tod los tsis muaj chaw ua noj ua haus thiab. Yog koj kam no ces peb kuj los nrog koj nyob no ua liaj ua teb kom tau me ntsis mov peb noj thiab. Yog tias zoo npaum li koj hais na, ces tus yawg Nkaj Yig no thiaj tias, Tau kawg lawm mas, ntshe nej tsis xav los xwb os, yog nej yuav los no los yeej tau kawg. Thaum no cov kwv tij no thiaj tias, Yog li ces peb rov qab mus npaj, seb peb npaj tau li cas no ces cia ib nyuag ntu tom qab no, yog peb npaj tau li cas lauj no ces peb mam li tsiv los nrog koj nyob no. Thaum no tus yawg Nkaj Yig thiaj li teb rau lawv hais tias, Ua li los mas nej kav tsij mus, mus npaj seb li cas, yog tias los los los, los ob peb leeg nyob thiaj li tau luag thiab. Kuv los twb los nyob tau ob nyuag xyoo no los kuj ho tsis muaj dab tsi thiab. Thaum no cov kwv tij no thiaj li tau sawv sis los mus tsev lawm. Thaum no tus yawg Nkaj Yig nws nyob ces nyob rau ib nyuag ntu tom qab no, ib nyuag tog xyoo no, ces cov kwv tij no txawm npaj tau lawv tej qoob tej loo tej los tiav tag. Thaum no lawv thiaj li tsiv los nrog tus yawg Nkaj Yig no nyob hauv lub vos hav zeeg tiaj no. Thaum no ces lawv yeej nyob muaj li ntawm plaub yig tsib yig ntawd ntag. Lawv yeej tsawg tsawg kwv tij no xwb ces lawv yeej sib sib hlub tas zog na. Mus ua liaj ua teb lawv yeej sib pauv dag pauv zog, hnub no nrog kuv, tag kis ces mus nrog koj li ntag, tag kis ces mus nrog tus tod li. Mus yeej ib leeg mus ua nrog ib leeg ib hnub li ntawd, ua ua li ntawd tom qab no lawv twb nyob los muaj rau tsib rau xyoo tom qab no lawm kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Yog li no tom qab no cov kwv tij no lawv kuj muaj me tub me nyuam loj tuaj lawm thiab. Yog li no thaum no los tej nyuag qoob loo no los kuj tsis zoo lawm thiab. Yog li no thaum no tus yawg Nkaj Yig no thiaj li tau hais tias, lawv thiaj li tau sib tham hais tias, Ub, tsis muaj chaw ua noj ua haus lawm thiab, ces tham rau peb ob peb tug kwv tij no, yog tias nej tsis xav li cas thiab no ces peb mus nrhiav chaw seb puas muaj chaw lwm qhov es zoo ua noj ua haus lawm, thiab peb mus yos hav zoov ib ob hmo es mus xyuas chaw seb puas muaj chaw ua noj ua haus qhov twg ntxim li yuav zoo ces peb yuav rhais chaw mus nyob qhov ntawd. Thaum no lawv thiaj li tau hais tias, Mus los mus thiab tiag, ntu nyuag no los kuj tsis tau ua dab tsi thiab ces tsis tau muaj hauj lwm maj dab tsi, ces yog mus los kuj sim mus thiab lawm as. Thaum no lawv thiaj li tau los npaj hais tias lawv yuav mus tua tsiaj los yog mus yos hav zoov li ntawm ib ob hmos rau puag tom tej puag pem tej seb thiab seb mus yos saib chaw seb puas muaj chaw uas zoo ua zej ua zos ua noj ua haus lawm, yog tias muaj ces lawv yuav rov qab tsiv mus nyob no na. Thaum no ces lawv thiaj li mus ntawm lawv lub zos tshiab no mus rau ib qho deb tsawv, yeej tias mus li ntawm ib xuab moos tawm kev thiab mas thiaj li mus txog thiab, yeej yog tias tuaj deb heev li thiab. Yog li no lawv thiaj li mus poob plaws rau ib lub zeeg tiaj yeej dav thiab no mas yeej yog ua noj ua haus xwb thiab nyob xwb ces yeej txaus nyob lawm thiab. Yog li no thaum no lawv tuaj poob plaws rau lub zeeg tiaj no lawm, tus yawg Nkaj Yig no thiaj hais rau lawv hais tias, Peb tuaj txog rau lub zeeg tiaj no lawm ces kuj tiaj thiab dav kawg li thiab. Peb so no saib tej chaw no seb puas zoo ua zej ua zos nyob thiab, thiab puas zoo ua noj ua haus li cas ces peb yuav mus yos ntag. Thaum no lawv thiaj li txo lawv cov khoom cia ces thiaj li sib tw mus txiav ntoo los npaj ua tau ib lub nyuag tsev pheeb suab, yeej tias loj tsawv thiab mas txaus sawv daws pw lawm thiab, yeej txaus tag nrho lawv cov pab kwv tij no yog tsib leeg thiab ces lawv yeej txaus lawv pw hauv lawm thiab. Thaum no ces tus yawg Nkaj Yig no thiaj hais rau lawv hais tias tam sim no los lej lawm thiab, ces ua mov noj tso, ua mov noj tag yuav mus dab tsi los mam li mus. Tus ho yuav mus yos los nws mam li ho mus, ho tus yuav ua dab tsi los mam li ua. Thaum no ces lawv thiaj li los npaj su noj, npaj su noj tag lauj ces tus yawg Nkaj Yig thiaj hais tias, ua no na, seb nej cov seb nej yuav nyob ntawm chaw no los nej yuav mus yos, ho kuv ces cia kuv nqis qhov no rau nram hav nrad seb chaw no seb puas tus seb puas zoo ua zos li cas thiab, thiab kuv mus no nrad seb puas muaj tsiaj dab tsi. No ces cov kwv tij tias ua li mas, ces ib tug kwv tij tseem hais tias, ub, yog koj pais no nrad ces kuv nrog koj mus thiab. No ces tus yawg Nkaj Yig tseem hais tias, mus los tau mas, ob leeg mus thiaj li los. Yog li no ces nkawd ob leeg tseem mus rau nrad ho tshuav peb tug kwv tij nyob pem chaw no. Ces lawv txawm sib tham tias, tej nyuag no deb tag npaum no es yog tuaj ua zej ua zos li cas na, deb npaum li no. Ces ib tug tseem hais tias, yog tias los los kuj sis los thiab lawm as, tej no los kuj ho zoo, tej los kuj zoo ua noj ua haus thiab, tej los kuj ho nyob ze thiab, kuj tiaj txaus nyiam thiab, yog tias los los kuj sis los thiab. Thaum no lawv sib sib tham li ntawd ces lawv thiaj li txawm nyias mus nyias mus yos hav zoov tej lawm thiab. Yog li no thaum no tus yawg Nkaj Yig nkawd mus txog nram hav nrad ces nkawd txawm mus tua tau ib nyuag kauv, kauv noj txiv zib, muaj ib tsob nyuag txiv zib nram hav nrad ces kauv pheej noj noj ces nkawd mus ces phoom niag kauv tab tom los noj ces khiav rau pem toj ces nkag nkag mus ces tua lawv niag kauv no thiab. Yeej tsis sib sib ze na, yeej tsis deb thiab. Ob tug yawg Nkaj Yig no nkawd tua phom los pab niag kwv tij pem no yeej hnov thiab, rau qhov tias nkawd mus ntawd nrad xwb ces tsis tshua deb heev ne, ces nkawd tua niag kauv no los lawv yeej nyob pem no yeej hnov thiab. Ces thaum no nkawd mus ncig ncig saib teb saib chaw tej los kuj ho zoo thiab no los mas, ces nkawd txawm tua tau niag kauv no thiab ces nkawd txawm muab ncig ncig nrad ces txawm muab ev los hais tias, sab lawm thiab, ncig li no los yeej sab thiab ces tua tau niag kauv no thiab ces wb muab ev pem chaw tso, es coj mus tua, coj mus phais qha tso, muaj dab tsi los mam li ho rov qab mus. Ces thaum no pab niag kwv tij uas nyob pem chaw no ces nyias mus yos nyias lawm thiab. Ces muaj ib tug kwv tij txawm mus taug laj rau pem puag pem hau lawm thiab. Ces tus niag kwv tij no ho mus tua tau ib niag npua teb rau puag pem no. Ces niag npua teb no mas yog ib niag twm npua uas yeej loj thiab kaus tab tom pib tawm thiab. Ces nws ib leeg xwb ces ho ev tsis tau los ces thaum no nws tua tau rau pem ces nws thiaj li tau xav hais tias, kuv ib leeg xwb ntshe kuv ev tsis tau mus ces cia txiav nroj npog rau es mus nram chaw mus hais cov laus tso peb mam li tuaj sib pab tuaj ev los. Thaum no nws thiaj li los ces los txog nram chaw no ces yawg Nkaj Yig thiab tus kwv tij no nkawd twb ho los txog ntawm. Ces nkawd muab niag kauv pov ntawm ntug cub ces tus kwv tij no tias, Ub, neb tua tau ib tug kauv thiab? Yawg Nkaj Yig hais tias, Tua tau ib tug kauv thiab noj txiv zib nrad, mus phoom na, khiav rau pem toj na, nkag nkag mus na, tshe tshe pem tib phom rau lawv niag kauv no xwb. Thaum no tus kwv tij no thiaj li tias, Tshuav ob yawg ne, ob yawg tsis tau los los? Yawg Nkaj Yig nkawd thiaj tias, Tsis tau, xyov ob yawg mus yos twg lawm. Ces thiaj tias, Ub, kuv tua tau ib tug npua teb rau pem, yeej loj qhua thiab, kuv ev tsis tau los kuv thiaj li los hais nej, peb mus sib pab mus ev no. Tab sis yog nkawd tsis tau los ces tos nkawd los tso peb mam li mus. Yawg Nkaj Yig thiaj tias, Ua li los tau lawm mas, muab niag kauv no tseev tso es yog li ces muab niag kauv no tseev cia tso, muab qha kom tas cia tso, mam li mus ev koj niag npua pem los. Thaum no tus yawg Nkaj Yig no thiaj hais rau ob tug kwv tij no tias, Neb muab tus kauv no coj mus tseev na, dej nyob ntawd xwb thiab ces coj mus tseev kom tiav tiav, muab luam tsuag tsuag coj los kuv rauv taws no thiab kuv yuav phua xyoob no fiab ntxaij rau ces rauv taws ces neb luam tau ces peb muab qha xwb, es nqaij qhuav mus tsev xwb thiaj li na, rau qhov deb deb no thiab peb tuaj deb deb lawm ces es nqaij nyoos ces yog es tsis tau ntau, ces es nqaij qhuav muab qha kom qhuav qhuav tso peb mam li es mus. Thaum no ob tug kwv tij no thiaj tias ua li, nkawd thiaj li muab niag kauv nqa coj mus tseev tom ntug dej, tseev tseev tiav tas, tus yawg Nkaj Yig no los kuj tseem tseev kuj ho phua ncaij tej tau lawm thiab ces rauv taws phua ntxaij thiab ntxaij tau, ces txawm muab niag kaus no qha, muab luas qha tag. Ces thaum no ob niag kwv tij no mam li ho los, nkawd ho tua tau ib niag thav kauv thiab, yeej tias loj tsawv thiab. Ces nkawd ob leeg mus ua ke ces nkawd tua tau niag kauv no thiab ces nkawd kwv los thiab lauj. Ces thaum no lawv ob niag kauv thiab ib niag npua, tab sis niag npua tsis tau mus nqa los. Ces nkawd thiaj tias, Ub, neb tam sim los lawm, nej tua dab ib dab tsi cas tam sim qha no lawm? Ces yawg Nkaj Yig nkawd thiaj tias, Ub, niag kauv xwb, wb mus no nrad na, no noj txiv zib nrad, wb mus phoom na khiav rau pem toj tshe tshe pem nkag nkag mus tib phom rau xwb. Neb lawv ib tug kauv thiab. Ob tug kwv tij lawv ib tug kauv thiab mus txog tod, laj roob puag tod tsis muaj dab tsi li, nqis ntawd nrad na, no tshe tshe sab tom roob tuaj nkag nkag mus tua lawv niag kauv no xwb. Thaum no lawv thiaj muab phais tsuag tsuag coj los qha tag. Ces tus kwv tij no thiaj tias, Ub, tsam no los tsis tau tsaus ntuj pes tsawg thiab ces tseem yuav tsaus ntuj xwb ces peb mus muab niag npua pem kuv tua pem coj los phais tsuag tsuag sib pab es coj los qha tsuag tsuag tso peb mam li yuav mus dab tsi los mam li mus lauj. Thaum no ces lawv thiaj li tias ua li los tau mas no ces lawv sib pab mus muab niag npua puag pem roob niag kwv tij no mus tua ntawd. Mus txog ces yeej yog niag npua yeej loj lawm thiab. Ces lawv sib pab muab phais tsuag tsuag tag, sib pab es los muab qha tas. Ces thaum no lub hnub yeej qaij nroos rau puag tim npoo ntuj lawm. Ces hauv tej hav zoov no ces hav zoov niag hav zoov loj loj ces yeej tsis pom duab tshav kub li lawm na, rau qhov tej nyuag hav zoov loj loj thiab ces hnub qaij rau puag tim npoo roob lawm ces yeej tsis pom duab tshav kub li lawm. Ces thaum no tus yawg Nkaj Yig thiaj hais rau cov kwv tij no tias, Ua no na, tsam no lig lawm thiab ces peb txhob mus yos lawm. Es yuav tsib los npaj hmo noj tso, npaj hmo noj tag seb li cas tso, peb lig lig thiab tuaj deb deb, yog tias tsis mus yos los kav tsij pw xwb, ho yog mus los mus kom muaj khub thiaj li tau luag. Thaum no ces lawv thiaj li los muab cov nyuag nqaij kauv, tus yawg Nkaj Yig thiaj hais rau cov kwv tij no tias, Muab cov koj quav kauv ntawm neb coj los ua rau peb noj hmo no xwb, thiab muab me ntsis nqaij kauv coj los ua noj xwb ces peb noj li no xwb lauj. Thaum no lawv thiaj tias ua li los mas, lawv thiaj muab ob tug niag kauv no coj los ua quav quav thiab ua me ntsis nqaij rau lawv noj tag, noj hmo tag. Thaum no tus yawg Nkaj Yig thiaj tias, Ua no na, nej seb puas nquag mus yos lawm, yog tias nquag no los ho mus, ho tsis nquag no los ho pw. Tsaus ntuj lawm thiab, ho kuv ces cia kuv mus taug dej no nrad es kuv lam mus kab ib pliag tsaus ntuj, kuv ncig ncig no nrad ib pliag tsaus ntuj zog xwb ces kuv rov qab los, rau qhov deb deb thiab ces kuv tsis tau luag thiab. Ces cov niag kwv tij ntawd twb cheem cheem hais tias kav liam tsis mus los mas, tab sis mas yawg Nkaj Yig pheej tias mus, mus ze ze ntawd xwb ces mus pliag zog xwb nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yig tseem nqis ntawd rau nrad ces cov niag kwv tij tseem nyob pem no. Cov niag uas nkees nkees los kuj nkees nkees lawm thiab ces ib niag tseem mus pw lawm, ho tshuav peb niag zaum ntawm ntug cub ces lawv tseem sib sib tham ces ua cas yawg Nkaj Yig nyuam qhuav nqis zoj ntawd rau nrad thaj tsam li 10 nas this xwb ua cas tiam sis hnov tua ib phom nrov plhaj no nrad thiab lawv thiaj li sib tham zog qees tias, Ub, tej zaum yog tau zaub lawm ntag lauj no. Tab sis mas qhov tiag mas thaum uas yawg Nkaj Yig nqis no rau nrad ces twb mus ntsib ib niag tsov nyob nrad na ces yawg Nkaj Yig no thiaj li tua ib phom li ntawd tab sis mas cov niag phom Hmoob xwb ces tua raug tsov los tsov tsis tuag ces tsov twb muab yawg Nkaj Yig tom rau nrad lawm lauj. Ces yawg Nkaj Yig ua tsis tau li cas ces yawg Nkaj Yig tua ib nyuag phom li ntawd xwb. Ces cov kwv tij ntawd tseem sib tham zog qees tias, Ub, yog tej zaum yog tau zaub lawm lauj, kav tsij npaj tos tseev lawm xwb peb na. Tseem sib sib dag li ntawd ua cas nyob nyob tsaus ntuj tsis pom yawg Nkaj Yig los li. Ces lawv tseem sib tham tias, Ub, twb tav tsam no cas tsis pom yawg los li, tej zaum yawg tau nra hnyav lawm los cas tsis pom yawg los li. Seb ntev tos ib pliag seb puas pom yawg los li cas. Ces nyob nyob twb tsaus ntuj kiag li ntawm 8 moos rau 9 moos ntawd los yeej tsis pom tus yawg Nkaj Yig no los li. Thaum no lawv thiaj li tau siab me thiaj sib tham tias, Ub, tsis hais yawg mus ua li cas lawm li cas, twb lig tsam no tsis pom los li, yawg twb tias mus tsaus ntuj zog xwb ces yawg los no, ua cas tsam no los tsis pom los li. Tsam no tsaus ntuj lawm thiab tsis pom kev mus thiab ces kav liam lauj. Es pw tag kis muaj dab tsi los mas yog tias pw ib hmos tag kis tsis pom los no los mam li mus xauj seb, mam li mus nrhiav seb li cas lauj. Thaum no lawv thiaj pw, hmo no ib hmo lam pw xwb los yeej tsis tau luag kiag, tej hav zoov no mas loj heev. Ces tom qab no lawv pw los kaj ntug los tsis pom tus yawg Nkaj Yig no los li lauj. Ces lawv thiaj li tau nqis raws tus yawg Nkaj Yig txoj lw ntawd rau nrad ces yeej pom neev taw tsuj nplooj lwg yeej faib hlo faib los rau nrad, hav yeej txias txias nroj rau nrad yeej tau taug kev. Ua cas mus txog nram hav zog ib qho nyuag qawj zog nrad xwb ua cas pom tus yawg Nkaj Yig no rab phom poob rau ntawd nkhaus tas li. Ntsia kiag rau ib ntsua muag nram hav zog ua cas lub hnab soob pob poob nrad, thiaj li tau tias, Ub, tsis yog yawg Nkaj Yig ua li cas lawm los cas nws rab phom ho poob no? Lub hnab soob pob nrad twb yog yawg Nkaj Yig lub ntag ne. Thaum no lawv thiaj li tau poob siab nthav tias, Ub, tej zaum muaj dab tsi ua cas rau yawg Nkaj Yig lawm. Thaum no lawv thiaj li sib pab nrhiav tsuag tsuag ntawd nram hav zog ua cas tsis pom yawg Nkaj Yig lub cev li. Lawv txawm xam xam ib cheeb tsam ncig ntawd ua cas pom hav khaub tog tog rau tod lawm xwb. Lawv thiaj li tau hais tias, Ub, taug txoj lw no rau tod seb puas pom yawg Nkaj Yig nyob qhov twg li cas. Muaj ib txoj lw no tod, lawv thiaj tau taug txoj lw ntawd rau tom ntej zog ua cas mus txog tod pom ntshav liab pes vog rau tod xwb. Ces lawv thiaj tau tias, Ub, ntshav pawg lug tej no, tej zaum yawg Nkaj Yig tua npua tsis tuag, npua dhia los tom yawg Nkaj Yig los yog muaj dab tsi muab yawg Nkaj Yig lawm. Lawv thiaj li nrhiav tsuag tsuag ib cheeb tsam ntawd ua cas muaj ib tug kwv tij txawm nqis kiag ntawd rau nram hav zog nram lub qab ntoo ua cas pom yawg Nkaj Yig lub cev tuag rau nrad tab sis mas tsov twb muab noj tag tej plab tej hnyuv, tsov twb muab lauj noj tag, noj tag ib sab ncaij puab los rau ib sab xub pwg ib sab tes ntawd lawm. Hauv niag taub hau ces tsov twb muab kaws ua dog ua dig, huab pom niag ntsej muag rau dig xwb. Ces tus kwv tij no thiaj qw tawv tawv hais tias, Yawg Nkaj Yig nyob no, xyov tsov los dab tsi twb muab yawg Nkaj Yig noj tag lawm. Lawv thiaj li tau los xauj ua cas tus yawg Nkaj Yig no lub cev ces twb tsis zoo yuav li lauj. Ces lawv thiaj sib tham hais tias, Ub, zoo li no lawm ces ua no cia peb yog muab yawg Nkaj Yig ev mus los yog muab khawb, cia li lam muab khawb qhov faus xwb. Peb yog tias peb muab khawb qhov faus no mas tsam ib pliag mus txog yawg Nkaj Yig poj niam me nyuam tsis zoo siab rau peb. Ces ua li no peb ua li cas zoo li cas los peb lam ua tiag muab ev coj mus pov puag tim ntug zos, mam li mus hais yawg Nkaj Yig cov poj niam me nyuam tuaj xauj xwb lauj. Thaum ntawd yog ua li cas los mam li ua. No ces lawv sib tham li ntawd ces lawv thiaj muab yawg Nkaj Yig lam muab kwv los xwb na, muab txiav kiag ib niag pas los ces muab kiag lawv cov niag u ntawd coj los kauv kiag ces rau kiag hauv ces khi ces kwv los xwb ces kwv txog pem chaw no ces tu tsuag lawv tej nyuag nqaij tej nyuag khoom ntawd ces ev los xwb. Li no thaum lawv los mas yeej tias sab kawg thiab, lawv yeej tuaj deb thiab yeej tau nra thiab ces yeej deb kawg yeej sab kawg li thiab. Thaum no lawv los txog rau puag tim ntug zos no lawv thiaj li muab yawg Nkaj Yig tso rau tim no, lawv thiaj li los txog tim zos no lawv thiaj los hais qhia yawg Nkaj Yig poj niam me nyuam hais tias lawv mus, yawg Nkaj Yig raug tsov tom li ntawd lawm, lawv muab kwv coj tso tim ntug zos xwb, lawv kuj tsis zoo es los rau hauv zos thiab, rau qhov niag tsov tom li ntawd ces tsis tshua zoo coj los rau hauv zos no ces cov poj niam me nyuam thiaj li mus saib tag ces lawv kuj quaj kawg li. Thaum no lawv thiaj li hais tias zoo li no ces cia kav liam txhob coj mus ua dab ua qhua, cia li muab khawb qhov faus xwb. Ces lawv thiaj li ob peb plaub leeg kwv tij ntawd thiaj li sib pab khawb tsuag tsuag tau lub nyuag qhov rau tim ntug zos muab yawg Nkaj Yig lub cev lam coj mus faus rau hauv xwb lauj. Ces tom qab no lawv muab yawg Nkaj Yig faus tag li ntawd, ces los rau ib nyuag ntu tom qab no, ces lawv txawm xav tias tej nyuag no los deb deb thiab ces cia peb rov qab khiav mus nyob rau pem zos lauj, nrog kwv tij lawv ob peb leeg coob coob nyob pem zos thiaj li tau luag. Nyob li no xwb ces nyob twm zeej xwb ces tsis tau luag thiab. Yog li no, thaum no lawv sib tham li no ces tus yawg Nkaj Yig no tus poj niam nws cov tub los kuj ho loj lawm thiab ces lawv thiaj tias, Rov qab los rov qab, rau qhov kuv txiv los kuj ho raug tsov tom li ntawd lawm thiab ces tuaj nyob deb deb li no xwb ces tsis tshua tau luag thiab. Tej nyuag qoob loo no los mus lawm ces cia kav liam, mam li tuaj cab kom tag mus tej nyuag tej twm no xwb lauj. Ces thaum no lawv thiaj xa nyuj xa twm xa qaib xa npua los rau pem zos loj no tag lauj ces lawv mam li rhais tsev rhais chaw los rov qab los nyob rau pem zos no. Ces zaj dab neeg no kuv yuav muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws los nyaj nej yuav tsis xav li cas. Txawm kuv tham tau qhov twg tsis zoo, tsis zoo mloog li cas los thov nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia tias tham li no li no thiaj yog, es kuv thiaj li paub hloov kuv cov dab neeg los yog kuv tus ntu lus los yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws yuav tsis xav li cas. Yog li no peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj, nyob zoo nej sawv daws.